Hey guys, so I'm off today and I haven't had my coffee yet. It's already 1:30 p.m. And naglabad akong ulo. Kaya ako'y caffeine intake. So I'm gonna attempt and make my own matcha latte at home. Na ako'y uban butang. Di ko siya kompleto but basta, sulay lang kong himo. Salig lang. Okay, mag-mic ko kay sama kaya akong mga iro. So this is my hand-painted na chawan bowl from a workshop I did a few weeks back. So this goes here on top of this ordinary scale that I got for Dugay na. Dugay na to. And the matcha powder that I'm gonna use is Fuji matcha powder I got off online. Ang buta sa niyo powder. So I'm just gonna try it. So, according sa akong research, pwede ka mo use of 3 to 4 grams of matcha powder. Siguro I'm just gonna go with the 3 grams lang sa. Abog siya, day. Oh, are you supposed to like open the entire, Oh, look at the matcha. It's so green. You can tell the grade of the matcha kung green kayo siya. Matcha siya sa dili siya mo matcha kung sanina. But, sige, let's try. Uy, 2.5. So, mga 3.3. Uy, kadaghan na. And then, I'm using a resin whisk that I got off online side. I do have a matcha set, but wala pa na ako siya gi-open. So, ako lang gi-borrow ang kani. Labugo. Wala na ko siya. Dapat man din eh. Di na lang siguro na ko i-sift, no? Wait, basin pwede pa siya lagay balik sa sifter. Sige na lang, for the sake of, sifting, I'm just gonna put the matcha powder. Fairness, useful kayang scoop. Hala ka bugo. Buguwa, oy. Para daw di mag-clump ang imuha. Kainig. Whisk ni mo. Just lang, be. Hindi na lang din ako siya i-sift. Sige lang, first attempt man. Dara sa mo. Dayon, butangan daw siya og mga 8 ml nga water. Dili ni init, guys. So, ano yung itsura? Kita mo? Be, tanaw na nato, be. Kabawa mo kung whisk. Oh. Taysa. Uy, nahimo siya dayon og paste. Amazing. Uy, dayon, nahimo na siyang paste. Tanaw. Amazing. Ito, magdunga ko gamay ng tubig. Isa. Tanawa ko. W or M daw. Ano mo gamay ra siya? Isa. Oh, kita mo? Gamay ra kayo siya. So akong i-google, how many ml of oat milk can you use or milk for 3 grams of matcha powder? So Google says 100 ml to 150 of milk. So na ko yung sweetener. This is not sugar. I think this is made out of allulose. And mura yung taon ni na oat milk kung nakita, guys. Kitagdag ko. 200 ml. I'm gonna get some ice. I'm gonna be back. Okay, so kaniya kong ice, hinimo na ni mga isa ka bulan nilabay. It's not circle. Kana. Dayon, 10 ml na lang kay para sure. Yan sa man pag-measure ang milk. Google na to. And then the matcha. Anong mura gamay ra ang matcha? Muna na siya. Wait. Murag di ko may mutang. Balikan ti ka, be. Bighan kayo bilinggo, sayang. Kuyawan ko na, wait lang. Taste test. Ay, lami ra siya. Kulang ang matcha. Kung nadaghan ako ang gatas. In fairness, so yeah, for my first attempt, I think dapat 4 grams of matcha is to 150 ml of milk, 15 grams of sweetener. Di siya sweet. Kailangan nadaghan sa ako ang milk. Kulang matcha, pero okay siya for me. Lami siya, guys. Okay na to. Bye!